Jesu. Cela sibona amazwi encwadi kaLuke chapter number 24. Emini sithethe ngenguquko. Sithethe ngenguquko. Sathetha ngama-steps. Cela niphe ixesha bathandekayo ukuze singalibazisani. Emini sithethe ngenguquko. Sabala ke ama-steps xa umuntu eguquka. Zeziphi izigaba ezihanjwa ngumuntu oguqukayo. Alibonge igama lenkosi. So ke siyaqhubeka ke neso sifundo sizothandaza incwadi kaLuke chapter number 24 verse number 47. Incwadi kezenzo chapter number 26 sizawufunda verse number 20. Sizothandaza ngegama lenkosi. Ngifuna siqhube sasifundo sasemini esifundile emini ngencwadi yezenzo ethi guqukani ngabanye. La ndiprova into yoba inguquko le ayenziwa sisininzi kodwa yenziwa ngabanye. Amen ukhona. Now ke bathandekayo sitshilo ke mina uba kukhona steps ezi5 6 7 umuntu xa eguquka kufuneke a-encounterishe zona. Sacacisa ke mina into yoba xa umuntu eguquka kufuneka lo muntu emkele uYesu asimtitshi indaba yesinxibo, asimfundisa ukungajoli kwakhe esesezweni. Now abantu we call them out sisebenzisa uYesu osele elidini. Now uYesu selidini lokungxengxezela izono. Now ngeBhayibhile ithi abakholwayo kule ncwadi yamaRoma chapter number 5 verse number 6 athi abakholwayo baseluxolweni noThixo. Bakholwayo. So ngamanye amagama xa sishumela uKristu ebantwini, abantu bavukelwa yifaith yokumkholwa uThixo. Now aba bantu ke ngoku bethole nguYesu, kufuneka aba bantu batitshwe uKristu. Steps sesibili. Now xa betitshwa uKristu kufuneka ke ngoku uTata usenzile batitshwe inguquko. Steps sesithathu. Now aba bantu sithemo sa babeze benjalo andithi. Sithe nojolayo makeze nomjolo wakhe nawenza into ezithile zakhe. Sithe kubo aba bantu Tata uPofu mabeze benjalo. Now steps sesibini sabafundisa uJesu, sabafundisa the love of God. Now abantu betitshwa uthando lukaThixo, uthando lwamakhwenkwe luyaphela. Now abantu betitshwa uKristu, aba bantu xa betitshwa uKristu basiya bephelelwa ngamanye amathanda. Now ufumanisa uba lo mntu bebethanda ihombo singekamfundisi lo mntu uburongo behombo. But when we teach Christ, now lo mntu sifumanisa into yoba lo mntu ihombo uyeka engaxelelwanga ngayo.
account ushawutisileyo kuye wathi makayekele, but lo mntu ufundiswe the love of God. Now wathatha ihombo, wathatha uthando lukaThixo, walibeka esikalini, wafumana ukuba uthando lukaThixo lukhulu kunehombo. Now lo mntu ke ngoku kufuneka ngoku lo afundiswe ke inguquko. Funda verse 47. Verse 47. Now, siyazi lento noma sekuzalwa abantu apha. Ngoba yenzeka mama uzenza into ba abantu bazalwe by chance. Now, bayingozi abantu abangazalwa ivuselelo, abantu abazalwa by chance. Now, abantu abaninzi ke bayijoyina itawa. Abantu abaninzi bangena enkonzweni ingekho ivuselelo. Ayithi siyakhonza ngeSundays. Now, the more sikhonza ngeSundays, kusiya kungena abantu ecaweni. Now, abantu xa bengena ecaweni, before bathathe membership yethu, kufuneka siqinizelele ezi ndawo bayaguqukwa. Nabantu abaninzi ke xa bengatholwanga itende, ngoba ezi zinto zishunyelwa phaa etendeni. Now abantu abaninzi ke ngoku abatholwa itende. Now ufumanisa uba xa kume local church apha, kume icawe apha, abantu bazoze ecaweni noba bengamenywanga. Now baphuma abantu kumabandla abaphuma kuwo, abanye baphuma ezweni. Now xa befika apha baphatha ama-microphone bacule bengazange baguquke. Fika apha bacule kakhulu, bahlabele kakhulu, baprofethe kakhulu, bengavayanga i-repentance. Now sibathathe aba bantu njengabazalwane. Omnye kwibandla aphantse kulo ubaleke isisu asibithisileyo phaa. Omnye kwindawo asuka kulo uyaziwa amanyala wakhe. Ngoba namhlanje amabandla awasazali. Amabandla namhlanje awasayiphandla uzala abantu. Amabandla axhomekeke xa kumfundisi umenziwa kukhona ihlamente exabene naye, then elaa hlamente libuye lizokhonza nawe. Amabandla namhlanje awasazali bantu. No, kuyiloo nto phandle apha sakho abantu bazalwayo. Ngoba ulocal church xa ukhona endaweni tata upofu, kufuneka ulocal church abe yimfuzelo ngokwawo. Local church abe namaxesha, uvala ulocal church, ivala inkqubo yecawa, kuphunywe bawulandwa ngaphandle. Now ke local church xa usawukhona endaweni, uyakwazi local church into yoba abantu njengoba bebamele bengena every Sunday kukhona ofikayo. Nabo abantu ke ngoku abazaleki aba. Kufuneka siqinizelele kwaba bantu ezi zinto ezibalwa apha. Qinizelele inguquko. Inguquko. Siqinizelele sibeke stop. Bafundini guquka ke ngoku. Before simthembe uba ngumzalwane lo, siqiniselele inguquko. Before simnika incwadi zenkonzo, siqiniseke before i-membership guqukile. Now namhlanje emabandleni sinabantu abangazange babhaptizwe nangamanzi. Xela inyani, because lo mntu ufike lo sengumzalwane, then samthatha nje ngoba ukhulile
Nakumthatha kodwa ukukhulile samsebenzisa njengomzalwana. Yona mlazithakithe. Myalezo wenguquko unganqabi. Ngoba umyalezo wenguquko uyalihlaziya ibandla. Kuze singakhonzile zibhoja ezisuka ngaphandle sibaleka umithisi. Ngoba yibona what? Sangayishumeli le message yenguquko. Bafika belime. Umethi keyboard sivuye sibethi izandla. Kodwa sithola u-keyboard player. Singamjonganga idlelophini. Niyalivuka ya? No! Think of flesh Chinese from local church. That you both. Jonga lo nto ufikayo. Shunyaya zinguquko. Samthembi wamtulisa. Siyamazi impilo yakhe. Yazi abantu abaninzi ababhaptizwa umfundisi umenziwe. Yani lufika apha wahlala apha nathi sakhonza naye yena voice emnandi sacimba kumzalwane angabisaya amanzini asambuzanga noma amanzi wabhaptizwa ngawo. Uyathetha ndithi uyakwathetha ilwimi ndithi utreyini wecaweni yakuba sithethwa kanje. Fikeke apha engawazi namanzi ubhaptizo lamanzi. Yalo umntu angabhaptizwa ngamanzi loo mntu engomzalwana. Leyo ingxalaba badlangamile. Andizingcwebele ibandla baba ledwale. Sincamile, siyamthatha simenze umuntu omkhulu. Nazange lo mntu waya nasemanzini. Funda ke verse 47. Verse 47, chapter 25. For Luka. Kukwabhaliwe kusithiwa. Zothi egameni lakhe zivakala. Zonke izindaba egameni likaYesu. Kuzo zonke inhlanga Egameni likaYesu. Uthi uYesu unika umyalelo wokugqibela. Uthetha nabafundi bakhe. Uthi uYesu zonke izindaba ezi kukwabhalwe kusithiwa. Bhalwa Zothi egameni lakhe zonke egameni lakhe. zivakalile. Nathi kwelecawa kodwa kwelakhe Zivakalile. kuyavakaliswa. Kuzo zonke inhlanga. Nakuzo zonke inhlanga makuvakaliswe nguYesu uyaleza apha. This is a great commission. Before uYesu abashiye wabanika lo myalezo. Banika umyalezo. Banika i-commission. Bathi jongana apha ke senishumele kanje kwakabantu bazosindiswa. Funda mama. Kuzo zonke inhlanga. Zonke inhlanga Indaba zenguquko ishumayele kuzo zonke inhlanga indaba zenguquko. noxololo lwezonke. Yimake ningashumayeli blessing. Baba bantu. Yashumayela imitshato. Kodwa lompali nishumayela indaba zenguquko. Indaba zenguquko. Magama phandle nithi kwaba niguqukani. Njengoba bezalwa befika apha sishumayela kuba inguquko. Sibona indoda kuba inekhola inento yomhle sinisindisiwe. No, mntu kayisindisiwe simva ngoqina. Sikwazi umntu kuba simbona mhle. Yazi balabila nje kangendlela ibandla elukayisiyo ungakhona. Kanti uzazi sesinqatyelwa ngodade ebandleni.
uyadlala ngoku ukuya-ICU uyaba napha entendeni wathi nikhonza pha wasuba umuntu ofake utayi sawuyazi uba ngumfundisi sangena nje mfundisi wami ngoba ngoku wonke umuntu ekonzweni uba ngumfundisi thontshwa yonke into thontshwa umuntu aphefumulayo enxiba ibhluku uyathontshwa kwasani serious uyazi uba imfuzi benzima noma liqaphele nje yazi abantu uyazi uba sithe umuntu engena pha emnyango ezovisit ubona umfundisi not because of uphazamile, because of isimo sebandla, because uzona usithi tata atati ngotata ndiu-athi ufuna uqiniseka ndiyangena pha ufuna ukuthi umfundisi wami esangena pha emnyango i-serious nangosesinewana sathi tata ebantwini wonke umuntu ofika uzoyazi le uba lo tata umbhunga onke besithi tata umfundisi tata usenziwe wancama wanqana tata usenziwe bafoni andingomfundisi unyanisile umbhunga wonke umuntu akonzweni kumfundisi. So thina ke sinandaba noma ungena unotayi siyohlonipha utata, hlonipha utata but sishumayela kuwe inguquko noxolelo lwesono. Yesu yala bazalwane nashumayela into ebantwini, shumelani kwaba bantu indaba zenguquko noxolelo lwesono. noxolelo lwesono, shumela uxolelo lwesono, uxolele Yesu, nixelela abantu isono siyaxolelwa tata uphofu. Shumela uxolelo lwesono. uqalelwa eYesu. Now lento yenguquko funda phela lelo nishumela indaba zenguquko. Tell ifuna tata uzenzele yakhe iBhayibheli. Nokuba kuvakaliswe egameni, Vakaliswe egameni likaYesu. inguquko Bakuvakalisa inguquko. Bakuvakalisa uJehova kakhulu. No. Bakuvakalisa inguquko. Yesu uthethela amazwi uthi bawumpofu bakuxelela abantu baba baguquke. Ngamanye amagama inguquko ukuthi umujonge ngapho. Xa umuntu eguquka utshintsha direction abheke kwayidala. Shukani inguquko. Hamba nje zonke inhlanga eYerusalema, lento mayitale eJerusalema ebandleni. Ngilagama lento nguquko mayingaqali phandle, mayiqali ishunyelwe ebandleni. inake nikamanje Imanje iphume. Funda mamsenzeli yakhe iBhayibheli 49 verse 47. 7 kukwabhalwe kusithiwa zothi egameni lakhe zivakaliswe Vakaliswe kuzo zonke inhlanga zonke inhlanga. Imanje kuzo zonke inhlanga indaba zenguquko zonke inhlanga kuvakalisa indaba zenguquko noxolelo lwesono. noxolelo lwesono enhlangeni. Jesus, Kodwa mayiqalephi funda. kuqale Imanje uthe uyeza enhlangeni kodwa uthi makuqalwe eYerusalema. ngoba ngeke siyolanda abantu ibandla lingaguqukanga. Oh Jesus, Soze siyathembisa abantu inkululeko singamabanjwa. yes Jesus, Ngeke sithembise abantu freedom nathi sivalele. Unongeze uzoyiqonda pha emsebenzini wakhe angawethuka amabanjwa xa ithembisana ngokukhululana savalele omabili.
uyayiqonda bayaqhwesha. Ayibonge igama lenkosi. Haleluya. Naw awakwazi amabanjwa tata uMpofu, la mabanjwa la athembisana inkululeko esabanjiwe. Funeka linyaqala likhululwe, libuye lizobonela, libuyabona zakuphela. Kathembisana inkululeko esesephakathi ejele mamini. Namaliphume lokuqala libese lihlangule linye. Awukwazi ukhupha abantu emngxunyeni nawe ungaphakathi emngxunyeni. Phuma emngxunyeni bese uphosa intambo, hlangula abasemngxunyeni. Now the message ye repentance mayiqala eJerusalema le. Iphume mamuzenzile yambe iyanhlangeni. Kana mayiqala ngaphakathi emandleni. Lokuse Eliya mamuzenzile before abiza umlilo. iBhayibhile ithi ntombazane ithi iBhayibhile waqale walungisa iqonde elonakeleyo. Samuel yaqala abiza umlilo faku, kodwa uEliya waqale walungisa iqonda elalonakele. Ngamanye amagama waqale walungisa the altar of the church. Ngoba i-altar yebandla yayisengena ngumoya kaBhali. Before he called out the fire, waqale walungisa iqonga elonakeleyo. Yes, Lord. Yes, Jesus. Njalo alunga iqonga wabese ziqhuthe maningi yihlamlilo kadikhoyo. Sakaqala ubizo lamlilo waqala ngeqonga. Yaloqonga liyalungiswa. You repair the broken altar before you can call the fire. iBhayibhile ithi ke ngoku kufuneka kushunyayelwe indaba zenguquko. Noma utata omdala ufika apha uyathembisa kanti ngumfundisi kufuneka kushunyelwe indaba zantoni bathandekayo zenguquko. Simthemba umuntu ngoba emhle nomzimba omkhulu. No, sikwazi umtrust. Angithi yimamela bateka xa umuntu efika emozweni simfe ufakazi busimziwe qha. Now awukwazi ke umuntu esilusindiswe ngomlomo umdawudi tu, because it means awubelieve kwihlamente engcwele. Now umuntu umva ngeconfession yakhe. Kwazi umuntu ongazange umveze usinzi umuntu usinziwe tu. Noma lo muntu akamhle athambise ashumele ngoYesu, awukwazi ukuthi umuntu ongazange umveze into usinziwe umuntu usinziwe. Awukwazi ngoba ngomshado uMpofu uzawuthi kuba wakwazi ufandisithi uzophinda uthini. Abana fako wawudifile uzawuphinda uthini. Ubani ayithenzi wawudifenda izitsha. Yabona I need lo muntu umbone efika ndithi wamnika i-microphone uba makacule, wamnika i-mic uba makacule, zanga wamvesa into usenziwe. Nakumbona enkoneni ke umele nkwenkwe yakhe. Na uyambuza hayibo mzalwane, uzambuza uba wawudifile into umzalwane. Ophinda uthini. Yabona sikhule thina kusithiwe awuthi umuntu ongazange wamvenqina uthi ngumzalwane tu. Noma ngashumayela kwehlizulu awuthi i-salvation inge-confession. Funeka umvele umuntu yakonfessa yena. Hallelujah. Nophinda. That's why nakufika u-Antichrist ayifiki
xa ezofakwa Antichrist uzawuthi phika ukuyazi inkosi, because u-Antichrist wazi amandla selumini. The day usithi yes akenkosi, the day uyakusindisa. Uxola inyani, because there is power in confession. That's why umuntu ayisindiswa kufuneke avume athi inkosi ndiyakwamkela. Yes, Lord. Because iBhayibhile indaba isakuvumela. Yes, Jesus. Xa kungena iphara apha ithi iBhayibhile yam tata uProf tatam, xa nishumayela laa mntu akholwe, ithi iBhayibhile laa mntu mfundisi umenziwa uma nilungisa ngokukholwa. But laa mntu akakasindiswa, laa mntu ahleli phantsi lowa. Njengoba sishumayela inguquko noJesu once akholwe, laa mntu uma nilungisa, he's proclaimed the righteous of God. Ayithi laa mntu sesinziwe. Now laa mntu uzasindiswe kufuneka athi Nkosi uYesu ndiyakwamkela. Ndiyayibona badala mahlo. Amen amazwe. No, uthilo pha iqalwe le message eJerusalem, iqalwe inganxanyelwa ngaphandle. Ngoba uYesu wayesazi uba sizoba namajenga asindisweyo, wayeyazi uYesu uba sizoba namaphara asindisweyo, wayeyazi uYesu lo. Yesu wayiqonda loo nto uba sizoba namaphara asindisweyo. Waqonda uba makayi-emphasize uba mayiqale eJerusalem ebandleni. Shukeze bethetha ilwimi, shumayela inguquko, beprofetha, preach inguquko, bedayisa bethetha ilwimi, besenza yonke into, preach repentance. Mele ngomveni. Hallelujah. Tiqala eJerusalem lo myalezo. Yes, Jesus. Qala lolazolo. Yes, Lord. Uthanda umfutana ngokutancinga loo ndafunda into pha, ndabi into pha kuyo yoba xa ufika endaweni yithi xa ushumela ubiza izoni, noba ufika ebandleni abahle engathi ayizozo biza izoni, uzazibona zawuthi gqi. Bayibona inkosi serious. Ndayijonga le ndangabona uyayenza, ndabe ufika apha kuba kokushumela uthi ndicela izoni, utsho abandleni nansi into owenzayo ndayibona iyasebenza, zikhona ziyaprofetha zilapha, naye aziyithandi le nto bazibe phaa, sibanjwe ludunya kaSathane lobumnyama. Now we must preach the Christ, preach the word of God. Kubo tata uProf baphume kwinjela babuzo, nabo abathathu babeza ndawo babuzo badinga umuntu onespeed to preach inguquko kubo. Kwazi ufika abantu ukuthi nikhulile, hayi no balitishi into zikamoya, khona into enjalo kuthiwa hayi sifuna into zikamoya thina, sifuna into zikamoya. Bakhona abantu abanjalo mfundisi umenziwe, but hayi thina noma le nguquko noma yapha itendeni sifuna into zikamoya, zitshwa zandohlela amanyaleni, hlela amanyaleni zitshwa sifuna zikamoya thina. Hanga nabuka lapha engqeleni, ngimesivusela lapha engqeleni kodwa nyaka buka lapha, buka le video abantwana bapha abagijima babaleka bahlela ezonweni, bathi sifuna umoya thina, ixesha likamoya. Bathi bantu balo ixesha likaYesweni, ixesha likaJoel, hashozana ixesha likaJoel, the time of Joel has come. Ziyajola zanda, ziyajola zinamantombi namadoda la, amadoda ashumayela lapha ziphuma ziyojola la, sifuna into zikamoya thina, azigijimi xa kuthandazwa. Now uJesu ke wayishiya ngabomu le message wathi maqalwe tata uZesu eJerusalem conference, akushunyelwe le message kwi-conventions, akushunyelwe inguquko, shunyelwe inguquko zonke i-conference nayo yonke indawo, preach repentance. Amen. Funda mama siye 48 ninathani ngamangqina ezi zinto. Full verse 47.
Kukwabhalwe kusithiwa zothi andiphele ixesha andinaxesha lifuna uba i-10 to bese ndiyeka sayigqibezela ngemini 1:30. Okay, sesizawuyeka. Funda ke mama. Zothi egameni lakhe. Zothi egameni lakhe. Zivakaliswe kuzo zonke kufuneka kuvakaliswe kuzo zonke intlanga. Iindaba zenguquko. Egameni lakhe kufuneka kuvakaliswe iindaba zenguquko. Noxolelo lwezono. Noxolelo lwezono. Uqole Yerusalem. Ale Jerusalem. Ale Jerusalem. Hayi, Jerusalem uyafika abazalwane bahle. Qonda hayi bangcwele bonke. Bangcwelanga kwabona. Xela inyani. Abudala bepha ku church board. Ubabone bebahle. Bebahle beculo siyakudumisa. Badinga le message. Siboyika. Siboyika. Sikwesaba wena. Shumela the message of repentance. Noxolelo lwezono. Sikwesaba. Sokuphathiswa sifese ezinhle. Hala bayima bakwazi babelontayi babe bahle athembise. Ntombi yabo yini? Umone esangena umfundisi besangena umfundisi wami. Hayi umfundisi wamfundisi. Thatha ubukhulile. Kanti uthini message engunkulu? Bible the maqalwe Jerusalem. Funda ba siye. Kukwabhalwe kusithiwa zothi egameni lakhe zivakalise kuzo zonke intlanga. Fanele zonke intlanga. Iindaba zenguquko It was also written that this message will be proclaimed in the authority of his name to all nations. Now in all nations, beginning in Jerusalem, Alepa. Now you know what to see and I'm not going see what to the message. See and I'm not appealing. Telling you that was no one says, but I'm off. I don't think my money's up. If you woman will say, let message yet in the church. If you can stick to go, another church, but not you have a funeral. It's a matter of time to have a drop. On this message. Once night teacher is a fun and that's his. But as a teacher is a fun and a mother. Then a mother food Lord, but a food message and go. Yes, you share a mom the message. Share a mom, yes. He clapped for 5 minutes. Wayazi noma wahlangula yabantu. Nange inguquko noxolelo lwezono. Ncwadi ke Ezekiel chapter 26 verse 20. Sithandaze. Ungcwele. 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 Ungcwele, ungcwele, verse 20 siyeke. Verse 20. Besitheke number 4 inguquko. Nibaxela abantu abaguquke balahle inguquko besithilo nimsathi. Idimanda ukuyeka kwezinto ngoku ayidithe utshilo bazana mpofu bayisawunjalo ndithi nawo basile ke hayi uthe wena mabazile sibhamu zakho basenazo ayi uthe izanti njalo zakilimele njalo balimele ngaba ke ngoku then funeka emphasize inguquko all level. Step number 5 ke ngoku afundi verse number 20. Verse 20. Yaqala eDamasco ndaye uPaul ungcina phambi kwaAgrippa.
uthi uyagripha, you may speak your defense, thethelele. YawuPaul, nikuyingqina ngokushumela kwakhe. Verse 20. Ndaqala eDamasko. Yakubalisela uAgrippa uPaul. Uthi mna ndinguPaul, ndaqala eDamasko. Ndaya eYerusalem. Ndabheka naseJerusalem. Andaboyika uPetro kuba bekudala bekhona. Ndaya naseJerusalem. Ndifika sasandokholwa. Ndingazinto engayazisaysisi noYesu ndazange ndambona. Ndazange uYesu ndambona ngamehlweni yam. Ndaya kubantu abambonileyo. Ndayofakaza kubantu abambonayo ehamba nami. Ndaya kubo ndawufakaza. Hallelujah. Nika le testimony uPaul. Uthi ndaqala kubo. Jake ndoyika uapostile babo. Kodwa ndaqala eJerusalem hamba. Nakuwo wonke umhlaba Ewe, ndaphuma ndangabo umhlaba wakwaYuda. Mhlaba wakwaYuda. Nakwelenhlanga ndashumayela ukuba abantu baguquke. Yimazanishumela bababele blessing. Zange nishumele kwabantu uba bazawusikelelwa. Zange nishumele ntoba bazoba nemishado. Paul, ndashumayela uba bathini mama? Baguquke. Ndabashumayela uba mabaguquke. Mayibona inkosi. Ndabaxelela uba guqukani. NikwaGrippa uyingqimba. Ndaya koPetro eJerusalem. Fika uPetro eselimenemene. Fika uPetro eseXoka. Fika uPetro esentshanentlanga. Petro sayibona amayuda. Waqhweka uPetro ezibumenemene. Wabaleka uPetro. Wenza ingathi akamanga namayuda amanenhlanga. Wafika uPawulos wathi Petros menemene ndini. Mayibona inkosi. Wamkhalimela fika. Ngcolisa. Khalimela umoya ubumenemene uPetros. Menemene ndini. Shumeza inguquko. Engenaminyaka emininzi ekhona. Shumeza indoda yabona uYesu ngemqu. Kodwa uPaul wakwazi uyingqala. Wayixelela ngenguquko. Shumeza loo ntombi. Shumeza amadoda amakhulu eJerusalem. Madoda abone uYesu ebambele nakumthetho kaMose. La madoda esithi abantwini mawalunge ngomthetho kaMose. Wena uPaul wathi no madoda. Le nto niyiqalayo yiyo. Kuthetha indoda esinsemva engazange mbone uYesu ngemehlo. Kodwa le ndoda yayigcwele ngamandla kaMoya. Yashumela inguquko yaqala eJerusalem. Naminyaka mingaphi ikholwa. Nasevisiwe. Nanto ininzi. Qala eJerusalem washumayela. So uYesu uthe iqala eJerusalem. Paul wenza kanye ngaloo ndlela. Wayiqala naye eJerusalem. Hamba. Siyavala ngoku. Cancela bese namhlanje igqibile. Amen. Funda mama. Nakuwo wonke Qala eJerusalem ke. Ndathi kubo mabaguquke. Ufika kwibandla eJerusalem. Ayikho nakwibandla elikumoyeni. Kodwa ufika kwelo bandla ligcwele kumoyeni. Waliguqukani. Qala eJerusalem. nakuwo wonke umhlaba wakwaJuda naye umhlaba kaYuda kwalenhlanga ndashumayela babaguquke ngantoni njengoba bekhona nje impahla zabo banempahla abazibaya engazibuyisanga license basifuna ngomgunyathi futha nazo
setanazi abantu asamsela bekholwa nje ngoba ikholwa liyakukhela ukholwa xa sekudala ngkhona kholwa liyakwazi ngoba usenzile lifike apha lilahla amacici lilahla into yonke liphinde likholwa emva kwesikhathi libuyele kwazazinto lazizilahlile nameseje nguquko-ke izikho ebandleni kuzogayida ngoba amakholwa ekwazi ulahle amacici alahle amawiva alahle into kodwa emva kwesikhathi esithile lamakholwa abuyele kwezazinto ezazithe zirongo nameseje nguquko-ke ikho kuze babuyisela abantu ku-original yabo iyacaca lo manje uthi uPaul ke sendiyavala njalo uthi ndiyaqala and ndabaxelela uba mabaguquke funi ndibaxelela uba mabaguquke beze kuthini make mabuze mabaguquke mfana uba mabaguquke mfana uba mabaguquke ukuba baguquke eze kuthini inguquki kuzisa kuthini amen abaxoba mabaguquke beze kuthini beze kuthini enze izinto ezibonakalisa ukuba baguqukile benze izinto ezibonisa uba baguqukile amen niyayibona kuthi uPaul ndabaxele bayenzani into ezibonisa uba nitheni niguqukile bayibona inkosi niyayivala uba ndinga enze izinto ezibonisa uba nitheni niguqukile ngoba ukukholwa masirectify le ndawo ndizoyeka ukukholwa tata uzenzile ukukholwa ayingomsebenzi nikhona abathandikazi umuntu akasindiswa ngemisebenzi kodwa iBhayibhile ithi wakuba ukholiwe ukholo olungenamisebenzi lufile singena entsingisweni ngaphandle kwemisebenzi but xa sesifikile ke ngoku apha entsingisweni insindiso yokhiwa ukholo luzala ntoni badaleka misebenzi hayi ngakuJohn esithi nzala ndini yamahlaba olisani iziqhamo ezibonakalisa inguquko felisani iziqhamo ezibonakalisa ntoni bathandekayo inguquko le yimessage yethu amen so stick up on number 4 sizawuya ko number 7 uba what are the steps of repentance kanifuna siphikele namhlanje sifuneka sishumayele inguquko sipreach inguquko so yiki xa siphambe sibeke inyawo zethu fundisa umenzi wazothandaza siyathandaza Yesu siyabulela moya oyingcwele sibulela wena Nkosi ngeli xesha ngoNkulunkulu namandla sibonga uthando lwakho sibonga ububele bakho moya oyingcwele inceba yakho Nkosi engapheliyo musa wakho Nkosi imihla namalanga wena usithandile Nkosi usenzele inceba imihla namalanga ngalo igama lika Jesu waseNazaretha baba siyabonga moya oyingcwele sibulela Nkosi uthando lwakho sibulela ububele sibulela inceba yokuhlala kuwe Thixo wethu oyingcwele apha nathi Nkosi sikelela lowa oselevile ngalo igama leNkosi uJesu waseNazaretha
Nazaretha phuphumisa moya oyingcwele nabo ubomi bethu ngeziqhamo zenguquko